Gelê zazino, gelê embazo, gelê wayino, gelê biraro. Ma çiqas şêrê dûr, dewê ma nişina ma vîr. Toxnên ser alawitên mîr, cit kerdîyen romitên bakle û sîr. Ma gaxon kerdîyen virêştên kal û pîr. Çiqas rind ib weş ib dewê ma. Omên pîyeser vêr berno lewê bono, virareş kerdîyen xo aznên lecino. Reşta riştîyen puç virêştên cinîyo, wariştîyen fîk xo piştîyen qarşî cumyerdo. Çiqas rind ib weş ib dewê ma. Ma kerdîyen pê sol dirate, kurek çinên kerdîyen ribaqe. Kum zeytun dîn, bidên ma non xele, ma ho teqle îştên heta zerre. Çiqas rind ib weş ib dewê ma. Ma mişmişên ra kerdên palê, sey birnên kerdên simpalê. Ma şîn ver sawitên darê, birnên ra piştên heta yerê. Çiqas rind ib weş ib dewê ma. Ma xeftê nivdertên heta saet 8. Kerrê kiriştîyen pê erme û paşt. Ma vir û kerdên ra ro werdên teşt. Inkê şin laqunte embazdu ra nivin raşt. Çiqas rind ib weş ib dewê ma. Omê dewê ma Hus Ehmed Elkî, çi weş qal kerdîyen zazakî. Pîrikun ma nîyozanên qal bikir tirkî, qic ma nîyozan qal bikir zazakî. Çiqas rind ib weş ib dewê ma. Vor varên, ma pê tewik erdên kuelî. Ma verra lîr bîn şîn heta zerê derî. Elbine kuên vatên ma hey bin welî. Kotên zikir ma nişkên tepşi sof Elî. Çiqas rind ib weş ib dewê ma. Zewecnên bê zerr û bê xeberê kênek. Erdîş verdên girotên tîrqet. Malon û şêxon nivatên in gurê şima seqet. Vatên piz biboncê heta şefeq. Çiqas xirabin ib in edet dewê ma. Gelê wayino biraro, gelê temaşekerdo, ma eyr hê yo dewê bacar Xarpît de, nomê na do Vartatîn, tirkî tira vûn Yazıkonak. Do Xarpêt ra 5-6 kîlometre dûr ya, zaf nizdî yo dewa. Qerebalix yo dewa, beledîyalix yo dewa. Zonayê mi zaf zazê êtîya, tahmîn mi gore, zonayê mi gore, nêmo ra zaf zazê. Kunca ra omê, dewin Palî ra omê, dewin Qereqoçan ra omê, Çolîg ra omê, dewin Çolîg ra omê, Dersim ra omê, Diyarbekir ra omê, her ca ra omê. Hê êtya ca do xwu, hê êtya kîyekîn. Honc zonayê mi, dew Zazo ona çere yo tekê dewê Zazo ona Xarpêt ra, bacar ra ona hen nêzî çinî. Pîyer na weta omê, tîya do, ca do xwu, tîya hê ciwîn. Dewê Zazona en nizdî, honc zonayê mi 60 kîlometre cêr nîya. Dewa en nizdî dew Qowancî yê, ey 60 kîlometre, zaten êtîya ra Qowancî 60 kîlometre. O, yoz dewa en nizdî zonayê mi gore honc dewê Madin ya, ha hit Madin ser, tira vûn Şiqaltir, ey zazê. Ma ona, ma amê ma hê, ma xeber çîyo neda, ma çîyo ra nivo, mi niva etya zazê zaf, ma ona hê xo ver gêrin. Sê seydûn ma gêrin. Kunca seyd ma ome, ma seyd xo kên înşallah. Înşallah ma dis vîng ma nişin Xarpêt. Program dewê ma başla kerd. Wa çim şima ma do. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, yo dewê bacar Xarpît ra ma hê dewam kên. Nomê na do Vartatîr, tirkî tira vûn Yazıkonak. Ma bir ra etya yo merdim dî ho etya, herhalde Zaza o, rengê iz bona rengê Zazo, ma şin pers kên, înşallah Zazo, ma binê tede qal kên. Wa çim şima ma do, program dewê ma ho dewam ken. Tekirg ist. Aha, wele ho tiya. Esselamu aleykum. Şima xêr ûmê. Xêr mîyon de. Seke durum şima hol? Berxudar, Homa razî. Xêr mîyon de. Ma bir ra dî ma va wele ene muheqeq Zaza o. Ma uyo wet ra omên, ma dî teyê tiya xeftîn, ma va herhalde ene Zaza o, ti Zazê. Ma Çolîg ra yê. Peki, teşkîl bid ma sinasnay, nomê tu kunca ra yî? Nomê mi Îsmaîl. Ez Sancaq ra ya. Gelin Awas ra ya. Sancaq. Gelin Awas ra. Qeza nîya? E, qeza. Mi Gelin Awas ra ya. Belê. Şima Zazakî şima ra vun kêkun? Ma ra vun Geluniş. Ha. Ma ra vun Geluniş. Şima zon Zazon, yo kuneyn esta. Mesela mi ra vun Mehmud Mih Dawid. Kameradar ma ra vun Mehmed Kerran. Ma ra vun kê Dawun. Ha. Ma kê Dawun. Dawun da. Ha. Peki. Neme buya mi zî Daw. Ma kê, yanî, ma ra vun kê Dawun. Çimo ser. Bo, mi nomê tu kere xo vîra kerd. Nomê mi Îsmaîl. Îsmaîl. Peki Îsmaîl bira, şima çend serrî omey tiya? Ma 42 serr ra tiya. Maşallah. 42 serr. Sirf tu çend ê? Ez 42 serrî ya. Ez hema ez qij awurdî baz ma omey tiya. Ma konî tiya bi. Yo bun ma konî tiya bi, ma pêr zerre uca de ke ma pêr zewjne her yo, yo, ere bunu ke her kese bunu xo de. Allah gurê şima reşt biyar. Allah razı, sağ ol. Mi, aleyküm selam. Bî, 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 bî. Xêr mîyon de. Xêr. Durum tu hol înşallah. Homa razî. Çi est, çi çin, durum şima hol? Allah razî. Ya wela şima ma şen keyê tiya ya. Allah şima ra razî. Allah tu ra razî. He. Ma tu bisinasnî, ti hê mi sinasnî, mi ti nisinasnî. E, tu weş sinasnen, ma tim tim şima sîyer kên, ma zaf memnun bî. Yo, ina Bî, bî, tiz bî, tiz bî. Tiz bî, ti bî, ti bî, ti bî. Ha. Ti bî. Ez Bîngwel ra yo. Nomê tu? Nomê mi Yunus. Ez mallay cumî yo. Haylo, malla. Ez hot serr o tiya görev ken. Ma Kuermunij. Haylo. Ma Kuermun ra omey tiya. Esil ma Kuermun ra, la hot serr a ona cumî d mallayê ken. Wellahî kanala Zazun bîya, aya zaf memnun bîya. Yanî ma tim tim zê sîyer kên. Rê rayon ma telefon kên, qere quejon, bak mino yê oja. Ma von şima yê se kên, von wulay ma yê Zaza TV sîyer kên. Îtya pîyer Zazay, îtya pîyer merdim Bîngwelî, ondan sonra çî ra omê. Palûyîc est, Bîngwelic est, Welexûnic, Gencic, in pîyer in derdor Bîngwel ra omê îtya. Îtya in abê ma zî wi Senceq ra, yî zî tu dîn ki hela bîn o abê îtya, bin iz abê yî yo, yî rona omê îtya. Bira pîl. Bira pîl. Enî, ez Mehmud abi ro sinasnena, Mehmud abi wa dikunî bi. Dikunî bi ma. Mehmud abi ro ra sinasnena. Ma rona cuwa ver yo dikunî bi bin Saray Camîsî. De şoqê xo sera bikir, ez tu sinasnen. Lew ti gijik mi îşte, ti sinî mi nêsinasnê. Ti jî hemin tuye ma tayn Tamam. Kerd ma tayn. Tamam. Çi guret? Ha, tu ra vun Mehmud kê Hec Dawid. Mehmud Dawid. Ha. Mehmud. Mi ra zun Mehemed kê Dawidî. Mehmud kê Dawid. Ha, wela numê pî mi zî Dawid, numê mi zî Mehemed. Numê tu Mehmud kê Dawid, numê mi Mehemed kê Dawid o. Munan pîya. Hemen hemen sêcê ma. Tu kum dor ay? Ez Bîngwal Senceq ra ya. Doyê mi Senceq qezaya nîya? Nehîye ya. Qezay Bîngwal a yanî. Ya zî yo, nehîye Bîngwal ya. Îşte 37, 38 serr ra baz kê xo bar kerd, ma omey îtya. Û dew zî ke sê vêr nîya, do ço nêmend. Doz ona pîyerê dawon ra bûn beton ra virazî, hin dewê ra vecîya. Tu dew, inkê yeni sê şehr, milet pê tola virazên, inkê eşin, re re şina dew yena, winena to, bînayê go dewon de kê virazên, îno bik zerrê Elazığê, zerrê Îstanbul de zey bînayê çin. Yo çiz, îno bik ez xo pê qehrîyan qe, non hê bacar ra bin, hako hê bacar ra bin, kergo hê bacar ra bin, do çi ho toyê niromen, niçinan, zerzebat niromen, mi otir dî. Mehmud abi, eke feqîre ya. Eke sê vêr no, eke Yanî ê zengîne, feqîre mîsa romitîyan. Nê, nê, feqîre ke ço hen dewid nêmunîyan. Ço dewid çinî ke, ke pîyerin remay omê îtya. Mesela merdim esto Îstanbul o, eke pê yen dewin id vinden, ben payîz pê nêna pê didon ra şin Îstanbul, vewta şin Ankara, her kes şin yo cayê xo. Pekî, tu va çend serrî ma etîya? 35 serre ha. 35, maşallah. Ê, ma epey zaman a etîya. Ti çi gure kîn, çi kar kîn? Willa ez şu ana belediya da, ez belediya de xeftîyena. Yo serrê mi hema nêqedîya, ez a belediya de xeftîyena. Kê mi zî o wû. Bun mi Zaf rind. Ê, ondan sonra niz kê birey min o, kê pî mi zî o cîyer. O, willa en qenal Zazuz vejê înûn bikir, ma zaf pê memnun bî. Şona şon înûn bikir, ez sêr qualtixa mardîyana ra dewamlî yin sêr kena, ray ray wunîyena problem tu ez vejîyen. Ti za tê qisê kên, tayê tê qal kên. Ti şin dewu ona, tor cinî ona mesela ey extîyaru, ti torîn qisê kên. Ina hal maya Xarpiyet de, bad ra şina înşallah. Wa Mehmud abê mar yo î şîrun xu ra yo rind, yo Zazakî mar vac, îz dima yo Zazakî qesîda vac. Aha. Ma yo ca ruenişi. Zaf weş. Tu gurek ya gird, ma yo ca ruenişi. Ma rueşimi. Warza de bî, warza bî. Hala de tu Zazakî zon. Bîren, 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 bîren. Çira çi ma dersê Quran dun ci. Çinê şima yê? En feqî ma yê. Ha. Gelê temaşekerdo, feqî tira von, yanî talebe. Talebe, medresat, eyk şin Quran musin, dersê Quran gin, eyn von feqî. Numê tu çinê warza? Numê mi Murat a. Numê tu, ha, numê Murat a nêva, numê mi Murat. Numê mi Murat. Ha, peki. Numê bayk tu? İsmail a. To nivan. Ti şin mekteb? E. Ama bir ver, bir ver onu, ha. Ti şin sinifê çendin? 8. Şina sinifê 8. Bo tu îno bi Zazakî tu weş. Ti şermayın herhalde, ti qal nikên Zazakî tu weş. Yanî serrot tu, her kes ona sey tu Zazakî qal niken, nişken qal bikir. He. Peki, tu vatê bayî xo kîn? E. Aferin, bêlo zaten, Allah tu ver salihan kir. Ha. Warza ti, nomê tu çinê yo? Nomê mi Eyüp. Eyüp, maşallah, nomê peyamberin o. Ti mektebunên? Döde. De. Şima kum doray? Şima çaray? Solhan. Ha, peki. Ehend bes. Ma hend piya nane. Warza ti? Furkan. Ti kunca ray? Ve aynı. Aynı. Peki, ehend bes. Kuzena. Warza ti? Berat. Ti kunca ray? Aynı. Aynı, peki. Tu va se, de hêne vaj? Tu yo qal wê. Çi? Tu va çinê cî? Kuzena. Ha. Ha, kot mi vîr. Gelê temaşekerdo, bo va kuzen. Şima çinê fehm kerd? Kuzen tirkî yo qala. Şima çinê fehm kerd? Mi çik fehm nikerd. Yanî ez zono, laj xal ra vun kuzen, laj ab ra vun kuzen, heta laj çi zono? Belkî ma ona 10 heb umarin tira vun kuzen. Yanî vizon ona ena heqîqeten niben. Enîg mi yer ya hunc va. Enîg ona war îlmê tirkî sero hê xeftîn, qey vercî nigim ez îz pe ecemûnan. Inkê yew merdim va enî kuzen min o qalne. Bu benim kuzenimdir. Gere o merdim çinê fehm bikir? La ma vun se dezê mi, xalzê mi, emzê mi, pîyer ra tek tek yena fehmkerdiş. Çiqas rind o weş in zûn ma. Tu cê çi vatîyen? Tu vatîyen, mallay vatîyen? Wala mallay va, va ti kelîmû vaj, va ez yo dim yo qetîsda vûna mi. Ha de ma şer ver cumî. Ma şer uca, peki. Gelê temaşekerdo, ma hê dewê Xarpît, nomê dew Vartatîn, nomê tirkî Yazıkonak. Program dewê ma ho dewam ken, wa çim şima ma dib. Mi hema merdim zazê newê dî, qayîl zaf qal bikir. O sirsa binêna ez pilsîyo, ma yo çend ra binê ma va ma qal bikir, ez zûnî zazakîn rind nîyo, ma xwu da ra omê. Wa çim şima ma dib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma ho dewê Vartatî de dewam ken. Vartatî nomeyê tirkî Yazıkonak, Xarpiyet ra zaf nizdî yo dewa. 4-5 kîlometre Xarpiyet ra dûr ya. Ma hê îtya, ma hela bîn tor mallayê ma ona pey ra binê qal kerd. Va ez weş qesîdo vono. Mi va o zaman ma şêrê yo ca binê ona renişe, ma pey ra henişkin vindiri. Îr hewê Xarpêtî zaf rind, nîye serd, nîye germ. Kî hela versê nişin rê kî vûn kî şerê tîr, kî şerê tîr se kî vûn kî şer versê. Otir yo hewa rind est maşallah. Ez a ona malde ra pers kerd, wa ma bine tira vaj, wa ma yo qesîda vaj. Înşallah ez qesîda weş vûn, ama ti gereka mi bîyer, tu dî vûn gereka tu bîya, ti yo şîra rind viraz, vac, înşallah ma zî dima yo qesîda vûn. Yanî ma wazên tu, ma televîzyonê ma tu zaf taqîb kên, ama ma wazên kî in qidî vêr ma canlî canlî yo şîra rind mar vac, ma in qidî yo qesîda dim iz ma tira vac înşallah. Yanî hêvir ez vac ti vûn? Înşallah. Ma otir wazên ti yo şîra rind vac. Ma zî înşallah dima yo qesîda. Ez kom vac, nêzona, yo çend heb ezbir mi d est ama ez kom vac. Tu dî yo şîrê tu bîb, tu vatîn vêvo. Ew mi zaf rê vo, binê derg, îr binê qirikê mi ha decena. Qirikê tu decena se, o wext ma cê çî vûn. Yo cê çî, kilm, tu sinî wazên otir yo vac, ma sera înşallah yo. Pekî. Yo tarîxê mi, semed koronaya mi, yo ona hîrê çekuyî mi niştî, ona mi girot kerd vila, ez ey newe ra vac. Semed korona ona zaf kilm yo şîîr. Nîson dima aşmê gulona, tun menda vor sir qilona. Xu xemeno keyon pê vilona, vor zerê kîyond ha varena. Ters birê mîrgyo qalê pîlona, ma xu no pê berona. Qulikê meftî ra onîno bîno ra. Xîştik pirit korona. Ma dist xu ser key pê sawuna. Noftin şere hit pernona. Dehba ana rê zaf girona. Ço nişken biqedîyo pê perona. Teter xu pirit korona. Vaş bîyo zerguen tebera. Pêrê heşon vicî qule ra. Ma noftin vicî zerre ra. Xîştik pirit korona. Enda. Maşallah, wulay tu zaf weş va. Inkê ma vun qey tek korona esta la nîye. Wulay ma sekir qebra tarî rahar ma o. Ina ser ez eşmar yo qesîde vac înşallah. Xu vîra mikir, doğru, gere merdim hon tedarîk xu bikir, mer zaten yen. Tedbîr ma gên, teqdîrî Allah yo. Ina korona en jund heqîqet ma zaf sinasî û kevîn, ma zaf eqrebê û kevîn, ona weş warib çî ma dî, Allah rehmet û pîyerin bikir. Amîn. Eda ma gösterît bikir, yo qesîya rind mar vaj. Heywax, heywax, heywax marî, ha venduna qebra wa tarî. Zerreyê pir eqreb marî. Heywax, heywax, heywax marî. Zerreyê pir eqreb marî. Humay mekir xu virî. Wulay uca wa cay tu herra, balişnay tu bena wa kerra, dweşek sînger çîno bira. Allay mekir xu vîra. Dweşek sînger çîno bira. Resul mekir xo vîra. Münker Nekîr de hem melek, ci ra persen sual gelek, qerîyay tu şina felek, nonên tu ra wa înson melek, nonên tu ra wa înson melek. Ya Muhammed, tu Hebîbî Zulcelalî, çi rindî, çi şîrînî, o çi delalî. Hesret tu ra feryad fîgun kên bilbilî, cûnê ma cîgerê ma ya Resulallah. Önderê ma, rehberê ma Resulallah, seyîdê ma, serverê ma Resulallah, hebîbê ma, tabîbê ma Resulallah, cûnê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Ey Bilal û ey Hebab, mijdûn şima rî, şima bî peyxamberî ri dost û hevalî, şimar helalî cennetî Zulcelalî, cûnê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Önderê ma, rehberê ma Resulallah, seyîdê ma, serverê ma Resulallah, hebîbê ma, tabîbê ma Resulallah, cûnê ma, cîgerê ma ya Resulallah. En az ma pîyerê Zazûn mar bîyer. En aşmê ruecî, aşmê xeyrûn. Rabbîm, Rabbî Zulcelal, en aşmê xeyrûn id, en ruecê ma, en nimaj ma, en duan ma mar kefaret bikir. Amîn. Ma çi hend duan bikir, rehmê Allay zaf a, ma nêşkên xwu ef bikir, ama ma güvenmiş rehmê Allay bên. Rehmê Allay ehan ziyêd a, ehan zaf a key vûn yo deniz id yo damla, ena dinya ver rehmê yi yo damla ya. Allah Celle Celaluhu ma ena aşmê xeyrûn id af mexfîret bikir. Mahmud abi, ma zaf memnun bî tu omê îtya. Qal ma, qal tu zaf weş ib, Allah tu ra razî ib. Ma rê reyûn qidî wazên ti biyêr îtya, ma Zaza îtya, comîd ma program bikir, ma waaz bid, ma qalûn bikir, ma min cemaat id, ma îstîşare bikir, ma otir wazên. Mala Yunus, tu zaf berxudar ib. Homa razî ib. Zerro cigir tu weş ib, zon tu derd nivên. Allah razî olsun. Ti tim ona rind binis û qanûn rindo vaj, qanûn weşo vaj. Mi niva heda mi boğazim binê hena da mi ser girot. Ti va ma cêrî biyerê tiya, tamam, ti zî heqlî. Ke bad ra şîna înşallah, eg ma dewam kerse, du Zazo hê pay ma. Zafîn mir telefon kerd, mir xeber şawit, mi nomê yin iz nişt. Ma yin kin niwet. Ma vun heta dewê Zazo esta, kuê Zazo est, deştê Zazo esta, wara est, derê, kaş, kuş, ma piyerina bigêre. Mahmud abi, lesa ti gereka hetuna Îran şuêr. Heta mi tiya program virêj se, înşallah bo, zonayê mi gore çê ço kanal id hefte di program nivirazdan, ma hê 10 programî virazin. Maşallah. Masa ma va ma dewon heta ez eşkon dewon Zazo ra bigêr. Şî, ma serana ma başa ke ma hê Xarpiyet de. Yê rüya honc mi binê inî sero qal kerd. Semê yo sebeb ya ma hê Xarpiyet de. Bad roşîna înşallah ey sebeb darê wisa, ma şin ma gere şêre dewon Çolîg, dewon Adiyaman, Gerger, dewon Diyarbêk, dewon Erganî, Pîron, çi zono yanî, Pîron, Sîwon, dewon Dersim, Tirkî tira vûn Tuncelî, ey nîyozûn wa yê bimis. Çolîg iz tira vûn Bîngöl, Xarpîyet iz tira vûn Elazığ. Ma vûn ma şîye dewon zafîno. Ez qayîl o şîr pêrê dewon Zazo, ez qayîl o şîr warûn iz biqedên. Feqet emir ma nivecen, herhalde texmîn mi gore, 1000 û 2000 ra zîyad dew Zazo est, warê Zazo est. Ma çi eşkê? Inkê dewê mi Kuermûn, ez Kuermûn ra yo. Ti zûn Kuer, Kuermûn, Şabûn, Emtax, Bonî, tirê, a xwu de hetûna cîyer şin. Inkê wext yeling o, yavaş yavaş vor helîye, inkê milet şina kuena mîyûn kuêyûn yeling. Wext ti gereka şuêr uca vinin, rueci qidîya se ca şu uca awka serdin, yelinga rind, şu uca wulay hem program hem o kuêyûn ma, ondan sonra î wext miletê ma sinî uca cefa dîye, hemina kilê milê bûn, pês ma pîyer nik uceyûna, ma wazen o wext tu dî in mazî tira vûn, î hê vêr sinî yaşamiş bî, inkê ma yê rehatêt ma nizûn se bena. Ma vûn qey tim tim in qedî gullix gulistanlix bîya, ma omê ginê mîyûn lezet ir, ma tum yê, tum in lezet nizûn. Çunkî ma o guzinê hê vêr nidîya. Rehmetlî pîrêk mi vatîn, oxil vatîn şima in qedîye çî, vatîn pîrêk, vatîn bak ma, vatîn co dên astuar, vatîn honê astuar çi kerdîn, vatîn şîn co mîyûn ra vetîn, van yê werdîn. Vatîn şima inkê mîyûn bolluxê, mîyûn rehatê, şima vûn qey tim tim in qidîyo. Ma nidîyo, Allah Celle Celaluhu rehmê xwu pîyerê merdûn ma kir. Yanî yin zaf cefa dîya, semed in watûna, semed ina rehatê ma ya, zaf cefa dîya. Allah Celle Celaluhu in kefaret bikir semed yina. Çunkî î ehen ezîyet, ehen cefa onta. Amîn. Ma inkê in nesil vûn Z kuşağı. Z kuşağı vûn inkê telefonê ma cîya bid, înternetê ma cîya bid, televîzyonê ma vernî, tabletûnê ma dest id, ma vûn qey ina dinya pîyer in qidî omeya, in qidî ha şina. Halbukî yo wext omên nîye tablet, telefon çin ib. Abê mi Alman ra telefon kerdîn, vatîn, dakê mi remên, remên, vatî êr sirê telefon ma ya. Tek yo kî telefon bib, kê muxtarî. Yûne kerdo nobet. He, kerdib nobet. Niverdên her ruec, her ruec. Yanî, inkê îmkûn a, telefona tu dest id, çi ca vûn alo, tê ça, eyn qal. Ama hêver o tirnib, kerdîn nobet, vatîn ruec cumartesê nizûn saet 2 do, vatîn telefon şima rî yen. Yen mi vîr, ma şîn uca ma vindertîn, î vernîn qal kerdîn, ma vindertîn, hetûna sira omê ma, ma otir pawitîn. Ê inkê telefonê ma cîya bid, ma vûn ma vêşûn. Nûn ma ho ma vernî d ama ma vûn ma vêşûn. Qê çim ma mird niben. Mala ez ya binê îtiraz ken. He, vaj. O edet mi de ona. Kum bisa, çîyo mi sira nigota ez îtiraz ken. O wext ma dorî ma vêşûnî, ma vêşûnî dî, ma vêşûnê nîdî, çîyo zaf zerrê ma şîn pê, ma nişkên her çî bure. Mesela non xele, zaf qîmetî. Çî new zaf. Ena nesla şima vûn Z kuşağı, nês ona dîyo. Ona dîyo, çîyo ho mi ra îsan dadî babî na dêkon bayko binê zîyad ra ser o repşîn, binê zîyad ra guş xwu non ser o, kueçik gîn ona dima gêrin, mi çimo xwu ra dîyo. Per mi zotirê, muheqeq qij şima zotirê, mehle şima zotirê, mi dî zaf îz. Ona kueçikê wîr gîn dima gêrin, yo telefon gen, yo tambura kuen wa, pê kunlek hema non dên ci. Hê non don ci. Wext ma qicî non xela ma ver nimitîyen dadîyê ma, vatên cîyo misafir yen. Ey ra ez vono, in zaman îhtîyacê, yanî her zaman îhtîyacê bedlîyena. Otin îhtîyacê yuna qeyde, îhtîyacê inkê yuna qeyde, ey ra feqîr îst ê. Yanî, Mehmud abi, ez tu ra ina qal vac. Îhtîyacê esta, ma wazên, in genc ma ge yetişmiş bên, in nesil bizun pîrik yin, pîrbab yin, se kerd, se nikerd, ça ra omê, çi hal id omê, semed yo gilê vaşa çi hen qoxi kerd, semed yo kîngêra çi hen qoxi kerd, semed yo gewêne çi hen qoxi kerd, wa î bizun. Ha, ti reştin, tabî. He. Inkê ma vun wa in genc ma, wa î bizun kî, wa bizun ma hê sekên, ma ça ra omê, ma hê şîn ça. Eyna zaten xayê program dewê ma z ew, ma ê edetun xwu yê holo rindo eyg ma tira omê, feqîrê ma bena, ezît ma ben, ma eyin on zon, ma pê qal kîn. Însan iz gueştarî bikir de her kumî tira yo çî vet, kumî tira çinê vet. Aynen otur. Yanî inkê in genc ma, in xuert ma ge in ke ma in edet xwu, ma in dewid ma se kerdîn, ma dewid sinî yo heyat sürmüş kerdîn, sinî ma in qidî emir kî xwu çi kerdîn, ma vûn wa î bizûn. Vûn yo însun vernî xwu nizûna, peynî xwu zî nizûn. Raşt vûn. Gereka vernî xwu bizûn. Inî, in ma, in çi? Çünkü ma vûn la, ma vûn mesela Çanakkale, çad in savaş biyo, millet in savaş vatîn, wextik savaş bi, vatîn yo mîyerik, yo hîno meren, vatîn yo parçe nûn da dest, va in parçe tu r mend. Va xwu ra ez yo binê mend ez bimirî. Qeynîka inî in nûn mi bigîn, bidîn yonê û esker belka yonê qurşun berz dişmun. Ma vûn wa genc ma îyê bizûn. Yanî wa bizûn kî ina her, ina erd, in erd bîleheq boşî boşina nûmo nigino mar. Ehen millet ûmeya sêr ina her ra vîyerita, ma zî vîyerin. Emir ma 80 ser, 90 ser ma çend emir ke, ehen emir ma o 90 a pê Allah hîn emir da, ma zûn ma merênîz. Merg iz heq. Ma yê zûn. Ama wextek ma xwu nizûna, wextek ma urf xwu, adet xwu, dîn xwu, dîyanet xwu nizûna, yo qal esta vûn, bir vûn însun heywun ayırmış û înanç yo. Eg yî û înanç çin se vûn heywuna ferq çin. Peki mala, ti binê baras, ez ona dis rêş ser ez embazîz qal bikir. Peki ço vatê şima est, ma hin hîdî hîdî ma hin programı qedênê. Umê tiya ma zaf memnun bî, Zaza TV, ma wazê ki ti, yanî her hefte nîye her roj istibî ke ma onciz înun bikir, ma onciz mird nêbên Zaza TV ra yanî. Peki şima zaf berxudar, şima program pê ridîn se, keyf mi yan ez wazena dahana rind programı viraz. Ina hema yarîya, înşallah bad ra şina ma dewam kerse ma programı rindo, dahana rindo ma heta ma ra be ma viraz înşallah. Ma beklemiş kên Mehmud abi, bêr ma tim tim Zaza TV açıq. Ma tim wazên ma wina xwu qal bik, sohbet bikir. Yanî ez tu înun bikir, 10 sêr, 15 sêr ina ver, onca tu sinasnena. Yanî Allah tu ra razî, tu eno kanal şima wina ard, yönetmiş kerd, şima hay wina gêrên. Ma zaf teşekkür. Peki, Allah razî, ti zaf zaf berxudar. Mala ço vatê tu est, ma hin program xwu qedênên înşallah. Program bikir, yo mesela ome mi. Wa zaf derg nîye programa. Ez Kastamonu de görevli biyo. Ez 6 sêr Kastamonu de görevli biyo. Mehmud abi, mi vatîn inkê yo uca ra bivicên, yo Zaza qal bikerdên. Mi vatîn wa gun mi biguretên. Va yo Zaza nizûn, umo şiyo nizûn kom belde. Wellahî ez şiyo gêro mi yî dî, mi va de bî yo binê tor mina qal bikir. Mi va ma ya zerrê xwu rehat ik. Ma şu er ça ma gereka zerrê xwu rehat bikir. Allah tu ra razî, tu enke bi zerrê ma ker rehat. Înşallah in program şima dewam ken. Ma şima ra zaf memnun. Yanî in program şima in dewun ma, î dewun ma yê Bîngwêl ma wazên şima pîyeri bimêj ma, ma belka çî ma çîn ma şu la şima şîn înşallah. Înşallah zaten program virên ez herhalde mi ser o qal key ma heta hela bîn honc mi va, ma gêrên, ma dewun Zazu ra gêrên, ma kaşu ra gêrên, ma kueyu ra gêrên, ma deru ra gêrên, ma gêrên, ma urf edet xwu qal kên, ma inkê qal kên, ma ey vir qal kên, ma qal kên, qal kên zerrê xwu kên rehat, zerrê xwu kên wenik. Eyvallah. Ma ver omnon, omnon ben germ, ere ma zerrê xwu kên wenik. Eyvallah, aynen. Yonî ma ona kên. Ma şîn gêrên welat Zazon ra, sir sibê wenik ra. Dersim ra gîn vejîn Çolîg ra. Adiyaman ra gîn vejîn Diyarbek ra. Erxanî ra gîn vejîn Suerek ra. Pali ra gîn vejîn Pîrun ra. Ma kin qalê virêno Sîrkutik ra gîn vejîn Kuedik ra. Ez ha pers ke şima wayon û biro ra. Şima vasen gure ra. Ma otir kîn. Kile temaşe kerdo, yo merdim ho yen, ma hey badan derê Zaza zon, Zaza, nîyo Zaza, nîyo Kurmunc. Esselamu aleykum. Bira, ti Zazakî zon? E, ez Zaza o. E, çimo mi ser. Ti eşkî xwu bid ma sinasnayîş, ti nomê tu konca ra yî? Nomê mi Muharrem Özdemir. Ez Pali ra, Paliyij o. Konca Pali ra? Bubon ra. Ondan sonra sene 83 id ma amê Yazıkonak. Maşallah. İşte bir 40 serra yakın ma inca işte. 39 serr ken herhalde. Ha, ciwan. Peki, wela na makine tu zaf ruguşma, zaf rind a. Çok şükür işte. Ti pê nîya gêrên? Ma pê nîya gêrên. İşte, ona başka. Peki. Peki, to vun bira? Ne, sağ olasın, teşekkür kan. Ez tüm a merdimon xwu rê pêrênir selam kan, tüm Özdemir ailesi rê. Çimo ser. Sağ olasın. Allah peyxamber şima ra razı olsun. Peki, çê tu dod kîye kerd, ma ya xwu vîra kerd. He? Tu çê dod kîye kerd? Dod. Dod ma, ez 16 serre ma do ra vejey. Maşallah. 16 serr. Yani işte ma amey inca, ez mo inca işte, inca kot û belediye. Inca xwu ra xeftîyayo çend serr, ona ona işte ez çi bu, emeklî bu. Teqawut bî. Çok şükür. Ondan sonra ez na joje wa di tenê qij binî. Allah ver salihan kir. İşte hayat, hayat. Aleyküm selam, bî. Xêr ome. Bî, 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 bî. Merhaba. Merhaba, bu Peki. Ya, tamam abi ya. Berxudar. Bî, ha, berxudar, Homa razî. Homa tor gurê tu. Bî, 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 bî. Bî te nêzdî qal bikir. Berxudar. Durum tol Hacı abi. Berxudar, Homa razî. Ti zor înşallah. Allah tira razî, teşekkür ken Hacı abi. Ti eşkên xwu bid ma sinasnayîş, numê tu. Namê mi Bayram, soy ismî mi. Namê mi Bayram Gülmez. Ez Ferexan ra, Ömeran aşiretinde. Tira vun se? Ömeran aşireti. Etya rê bura ez. 2002 ra nate kî mi tîyaw. He. Tom 20 serra. Tam 20 serra kî mi tîyaw. O daha önce ez etya xebetîyenin. Ma etya. Durum ma hol, cê ma rind, ma komşan xwu ra memnun. Ha Kurmancî ve ha Tirkî ve ma hemin ra memnun, cê ma rind. Ma eşnawit ya, însan etya zaf yewbînî rind ho vîyarnan, ez ine pê bîyo şa, pê mi keyf kerd. Allah tira razî. Çarên ti xêr ome, sar çima ma ser ome. Xêr mîyan do, berxudar, Homa razî. Senî tê mi sinasna, mi ti nisinasnî? Ti şinasna, ecab ma televîzyon şinasnin. Tabi televîzyon de ti ma adala ma ti şinasnin, ti herkes tabi nîya şinasnin. Bî, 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 bî. Aleyküm selam, bî. Şima hol, şima weş. Birî şima hol a, şino nimaj, wext nimaj. Berxudar, Homa razî, Xal Hacî, ti hol înşallah. Allah razî, hurmet keno. Çi est? Şima weş? Berxudar, hurmet ken, lonum tu destir. Xêr, şima çi gerên? Ma hê gerên dudî qudî. Ha, dudî qudî. Wela şima dudî qudî bîya, şima hol nîkên. Yine dudî qudî ya helal, ene. Ha, helal, ê helal hol, helal hol. Xal Hacî, ona te dûr vinert, tu tîyo da, ona tu qal kerd, piz, numet tu mi vîra kerd. Bayram Eyiz, ma yê merdimê qal kerd, nare şima qal ey vera, yo merdim, yo qoxa ken tîya ra, sinî vun, o ho ken tîya ra, kerd tîya ra axir, o yo merdim, o ho sîr yî kan. Qoxa ken tîya ra, tax rax, tax rax, virenîn yo bînur, dun yo bînur, nare, o merdim o ho sîyer ken, şin quyun ey tepşan, vun girişine. Bunu kavgayı kızıştıran sensin. Girişine. Ha. Ne şima ya. Şima dûr viner qal kên, va era, bire mîyun qalo. He. Xal Hacî, ti kum dora? Ez Ferexo ra wo. Va, ax vîra ken, qusur monî. Ez Ferexo ra wo, Arzeng ra wo. Huna. Ti çend serrî yo etya? Mesela 30 serr ma etya. 30 serr. He. Maşallah. Ti gure toyê kî nîyo, ti teqawit? Wele emeklî wo. Nîyo, ti teqawit nîyo, emeklî? Ê. Tamam. Wext şima etya hol vîyaren înşallah. Çok şükür, az, çok ma vîyarnên. Hol, Allah vîyarnayê şima xeylê bikir, Allah rind vîyarnayê şima dahana zîyad kir. Mi îna şinawit, ina dod, însan zaf o rind yo bîno vîyarnen, ina ma pê keyf kên, ma pê bî şa. Peki ti toyê vun, bu kamera etya. Allah razî bo, hurmet kena, wext nimaj. Hurmet ma ra. Comî. Allah qebul bikir, ma rê duayê bikir. Allah razî bo, Allah torî şima bo. Berxudar ib. Homa razî bo. Allah gurê şima winî biyar. Berxudar ib. Bî, tiz tona dûr mevdir. Tiz dûr mevdir, bî. Sarî şimon ser. Xêr mîyon de, berxudar ib, çim weş ib. Keyf hal şima? Berxudar ib, Homa razî ib. Ti eşkên xwu bid ma sinasnayîş. Mi Vedat, ez Felexon a, Arzeng ra wa. Maşallah, tiya Felexonî zaf. Ê, tiya Felexonî zaf, Yazixon, ma pîyê tiya Felexonî zaf heme heme. Ondan sonra ez Mezra aşîretî ra wa. Mezra, eşîrê Mazro. E, eşîrê Mezron a. Ondan sonra na 15 serre kî mi tîyo, ma tiya înşaat sektör xeftîn xwu rê. Înşallah gurê şima rind. Çok şükür hol. Şükür. Allah dana holî zîyad kir. He, Allah razî bo. Şima ona tur qeflîya xeftîn, yanî tirkî tarafına ekip. E, ekip guerê ma xeftîn. Evet. Şima înşaat ona gîn, pêrê virazin yo? Nê, nê, ma ana mesela siwayî, götürî ma gîn. He. Tamam. Qebale ma. Qebale. He, ma qebale gîn ekip xebetnîn. Qebale to, doğru. Peki, ço vaziyet est bo kamera uca çiyo sunum kîn? Allah razî. Zazan hemine selam kena. Allah yardımcı şima. Homa razî. Şima sîr Zaza TV kîn? He, ma tabi, tabi. Ma şîyo raş bir kerdî verdin. Program mi çê şima reşt ma, çê şima sêr kew? Zaf tu gösterî ti kerdî. Şima pê ridîn? E, ma pêr dîn. Ma pêrin bînîn. Şima pê ridîn, program mi sinîyan? Program to rind. Allah yardımcı tu. Va rind nêbisa, ez ga va rind qî. Îna ke gerçekten program to rind. Ma ke ti dî ma, ti dî Muhammed ya. He, ma ba Hecî ontiyo ma Muhammed. Allah şima razî, çimo ser. Allah tu razî Hecî. Esselamu aleyküm. Aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tur quwet ib. Xeyr ûmê. Xeyr mîyon de. Şima êsa kên, durum şima hol? Berxudar ib, Homa razî ib. Allah xeylî bikir. Berxudar ib. Kanal şima xeylî bikir. Berxudar ib. Ya. Allah Teala wirî biyar. Amîn. Tê merd kîn? Ez a merd keno. Evet. Ez Gewdere ra wo. Numê mi Hec Nafiz. Mi rê vûn laj Hes Humado, leqebê ma kê Humadon ê. 30 serr a ma omê Yazı Konak de. Ma hê îtya de, 92 ra ma hê îtya de. Ew çend heb dawar ma estê, îşte binê baxçeyê ma, ma uğraşmış bin yanî. Îdare hol înşallah? E, hol, çok şükür, hamdolsun, hol. Teqawutê esta? Esta, evet. Konca ra? Yo ara çi ma yatırmış ke, yanî Bağkur, îşte uca ra pê îşte bağlı. En son 30 serr nîyemezin, sigorta SSK. Ma bî emeklî yanî. Namê tu Hec Nafiz? Evet, Hec Nafiz. Peki, şima etya hê pê çinê îdare kên? E, wele îdare ona azandı, on îşte. Teqawutê tinya, teqawutê tinya, Teqawutê îdare niben yanî, teqawutê dor ma 2 milyar nîyen perê. Pê 2 milyar nîyen ma kê îdare niben. Çend heb iz diwar ma estê, ma pa uğraşmış bin. E, hol, înşallah şima toyê tira qezenc kên. E, hol yo parçê non ma tira vejin. E, hol, elhamdülillah. Evet. Homa bereketîn ziyad kir, biyar wirî. Amîn, amîn. Cümlemizin. Zaten ra rê ma aşnaw, yo diware yo merdim Homa nikir bimirse, nişken biyar piyasa, xeylê zirar diyen ci. E, wele ben yanî mal gonî ra rê mereniz, ben weşiz. Yanî canlı yo çî, yo çî gonîyer, qey gonîyer vûn merg. Yer ca kê birêd mi binê merdê purî hema vana ez bina purî, to asa? Wellahî ti serbest î yanî. Ti kêf wî. Ez ê bicerem. Bicerem. Serbest. Muhammed Azar merdum pir ha. Varlık ya bir. Muhammed. Ya Allah. Tiya hol nemir. Eyo rêz kiriyo. Pê şalvarina hol iz merd yena piro. Evun ehend bes. Bes, bes. Ma qetî, ma bes. Bes. Ama lazım. Ti pê rîdê înşallah. Înşallah. Peki, Hacı Nafiz, enî pîr herhalde? Evet, pîr, enî pîr. Pî Xarpîtê nî pî Yunacê? Pî yerli yanî, çigitli, çigitsiz işte. Bu ay qicik, bu aya, bu aya. Ey bezrê te çinê ma tira vun pî Xarpît. Doğru. Memleket ma yanî, Gövdere, ekserî pî çigitlî bi yanî. En pêra tiya aja çigitsiz milet çî kerd. Semid helawa ma vatên helaw, helaw ma virêştên. Eyin daha şîreyin zaf yanî, çigitlî daha şîreyin zaf. Gele temaşa kerdo, hela mece ma henê vun. Dewê ma vun helaw. Çolîgîc vun aqît, Yo yo ca zî von Rib. Yanî hîrê heb nomeyê înke est, en zaf ey vacîn. Mi va ez ona şima vîr fin. Doğru, aynı otur o. Yanî ey çekirdek, yanî bezeyin çinî eyin herhalde helaw nêno, zonay mi otur o. Eyin şîreyin kimî yo yanî, yanî bin kimî yo, sey ey bîno şîre tê çin o. Sey çîtno şîreyin zaf. Kin wişk, inê Xarpît ma vun bezê tira çinî, ey kin wişk, ona win. Tabii, ew kin wişk, ey kileyin daha fiyatlı yanî piyasa ey cuar şin. Zonayê mi heta 60 kağıt, 70 kağıt. Ez zono, yo deme, yo tarîx mi zî yo çend sir dikon yemiş mi bi, yo yemiş wişk, tira vun çinê Ulukale. Zaf meşhur. Heqîqeten rind. Doğru. Aynı otur o. Evet. Sona bahçe tu çiz dar est? Ana çine monena çine na? Tiyer ha, işte, çikitsiz ha yani. Çikitsiz ha. Çikitsiz. Aya wirî zaf rind a. Wirî, semî wirî ha. Ha. Etya toy romin mîyon lewra nîyo ona mona? Binê xetu ma romin yanî, zerzibat ma romin. Daha çend hekek bi. Ira virsê niban tu zonay mi gore, virsê niban. Doğru, doğru. Ma vun, daru xu ra ma o do. Ma mîraz binê zebze non ro daha. Daha nibi yanî. Çik bi? Çend hekek bi. Eke bad roşna înşallah ma şî dewon sa ma xur qenya mirdê xu zerzibat win, bazıcunu win, xeyar win, îsot win. Doğru. Çend aşna tapa doy bin rind, daha bin rind yanî. Peki Hacı Nafiz, dokana tu vîr? Tabii ister istemez memleket ki vîr anlaşın yanî. Memleket ken ki vîr. Çi hikmet esta, nêzono. Heqîqeten memleket. Bu dewê ma so, yanî mesela dewê ma zaf dûrî ama kena ki vîr. Otur o yanî memleket ez a von yo ca înso tê pîl, tê bîyer dinya, tê yaşamış, uca dewij yi esto, çewre yi esto, aqrebe yi esta. İster istemez ki xu vîra nikin yanî. Demek hikmet uca ra ki çim kerd, ki dinya çim kerd a, ki hêvê dadîyê xu sinasin, bajne, biron xu sinasin, se wayon xu sinasin, cîron xu sinasin, qom xu sinasin, ey ki vîra nişin. Doğru, aynı otur o. Aynen otur o. Para mevdem o, tu wazeno se ma ona. Buyur, ma ronişi. Nê, nê, wala ma ronişi, wala mi mehşer dî, mehşer. Hacı mehşer dî. Tamam. Tamam. Ma şêrê mehşer, mehşer, ana guazîye ra? Ne? Na încîle ra. Încîle ra, încîl. Hema palandiga aya ra mi dê temîr. Mona guazîye ra. Benzemiş bena. Mehşer. Ene, qicê yî vun mo. Qicê yî vun mo, wexto ke berz vun mehşer, ma tira în vun yanî. Her ca çî yê degîşik. Ona bir enper. Aha. Ma ona. Peki engurê nî cisê çinê yo? Engurê nî tira, ma tira vun besmî. Engura. Besmî. Ha, besmî. Sipîya gilîyê dirgî. Evet. Eya ci cuar qirmizî ya. Peki Hacı, ana ona ha berz, nicem diyen da şey, ceng cinû kena ceng. Bê îlac niben, îlac ma don kure. Şima darı don kure. Tabii, tabii, bê îlac niben. Hol gena înşallah. Ola. Mi çimi ha virse da rez iz, zonay mi gore virse şey rind yo la cê nî kuato, ene rind biyo. Otur o, doğru yanî. Memleket id, doyê ma yo kue bi, ver kuy vaten. Uca vaten, virsê bib, îtya rez niben. Pîlon ma tu vaten. Demek ki rez ehend virsê ra çî ken yanî. Ini yo, çî yo, heqîqet. Şêrê vir murîyer bo, murîyer ha uca. He. Ana murîyer a? Ana murîyer a. Rind vil kerda. Vil kerda. Cisnê çinê yo? Lîmon armutî tira vun. Ha, ha, tamam. Payîzê. Yanî hit payîz ya hema resîn. Zaf iz wişî. Zaf iz wişî. Ina tabî ma bir îtya. Ona, ina da încîlêr a. Ina zî încîlêr a. Ne, ina zî încîlêr a. Ina degîşik a. Încîl inê sîyê, ey zerdî. Sarî. Încîl, încîl di cite est, yo sîyê est, yo sipîyê est, ona zerd est. Zerdî. He, încilo gin hema lê nî, hema nîgin. Gin, gin, încil xwu ra hema qijik gin yanî. Par girotîb? Girotîb. Ey maşallah. He. Ina terda saya ra? Eya saya ra, ina în guazîye ra bînate mi na ru. Bî tîya. Bu ina herhalde o serd virazîya la. Ha, tenê vaj. Ina guazîyer bo serd virazîya, o serd ra bî şî. Mek veşê yanî. Ha, guazîyer serda hes nikan, deme serd. He. Nazik yanî, daha doğrusu. Bin kew zergun herhalde ha yena. Bin to yanî kukê weş nibî tabî, hunê bena teze. O sirîyê tezo hema newe, tirî o çîyo teze bi, daha etkî ken, serd zî daha etkî ken. Bena teze yanî, bena wiş nibena. Ya zanîyen zaf pêra nizdî la ona ben. Daha doğrusu ina, in cîrûn ma wexto eya darê xo birnê, gilî gina pir în bî çî, bî yarî. Enê nît mi ez bibirn. Înkê ben. Ma şêr vir in, ma şêr bîn. Peki Hacî, in engurê çinê ya? Ina engurê sîya, tira vûn öküz gözü. Öküz gözü tira vûn, sîya. Ina inkê bî zergûn esta, herhalde ona îtya gena. Heta o bin kapat kena yanî, bena yeşil. Peki. Ona hey ona vara şere. Naz piyera. Piyera çigisiz a. Ha, naz biye bezruna. Biye bezruna. Ey, herhalde ulu kala tira vûn, nîye? Wele hên cisîye çinê tira vûn, ez ey nîyozon. Fakat pî Xarpît reşta zaf wiş. Wişê, yanî gerçekten wişê. Bilhassa wexto bin wişk, ê wişkîn daha da wişê. Evet. Zaf yo dad yin est. Yo yemiş rind, yo yemiş mubarek. Evet. Heta pîlo ma, ma nîdî, ma ci nirasê. Wexto, e wexton tabî vêşûnê bi yanî, tîk vijên, vat ma hin minet nikîn. Yanî, çî nêbiz ma pê tîyona îdare kîn. Tî bivjêse hin nidersin. Tî yo engur di, încilî, xurmê, intikê mêwe gerçekten zaf çî yo. Hem hîrendê nonî, gidê non tira gîn, hem iz mêwo. Yanî inî quwetlî yo mêwo, in hîrê çar heb cins mêwe. Inî quwetlî yo mêwo. Rare binê zimiston derg bîn se, binê zona îştên tepa, mesela par 15 roj zimiston lez qedîya, ya mi rind dîqet kerd, 15 roj ver pî darsê. Doğru, emser binê ser tepa îşt, hanî otro. War heywanû zira çî xêla ezîyetî, ey ke îtya Xarpîyet hon zaf vor çînya hit qeymî ser, yûnî hit şerq ser, hit şefeq ser, hema vor hema ardo. Wela Allah yardım bikir, wela zimiston ser xêla bi der, wela bereket, bereketî înşallah. Gurê Allê yo, doğru yo, di hîrê roj co ver vor varê hema cawsê Erzurum, Qers. Esa, ey ga cîye şîr, cê yo axê het, we ci binê zimiston biyar war yo mersele, yo mersela kot mi vîr, vun yo dod, vor zaf varana, vara ona sey emser heme ona vor duna kî mîyone yo qumê kî vîyarnena. Dewij dun erê vun ma sekin ya Rabbî, wele debir ma nivejen, heta wesar duar ma geser meran, o bacar duriyo, vun ma sekre sekre nare yo vun, ro vun şima qey nişin axê het, şirê wa benê zimiston biyar war. Ro vun wele ma çên aqil nike. Yo qefla kuen tiya şin. Şin axê het vun. Şima xêr e? Vun axa wele ma amê tu mar emser in zimiston binê biyar war, binê lez bixedê, wele ma demiş nibin. Duar ma vara geser meran. Vun ya emon yemon, ew gurê Allay yo. Ez nişkeno, o gurê mi nîyo. Dayê bikire, vun ya wele ti gere hal bikir, ti axê doyê. Evet. Şin xunimê xu ra pers ke, vun xunim ez vaj se? Vun lê la şu cê çî vaj de, cê çî cir biya war de, tepîş, tepîş, nitepîş se, ya Allah ya sabir. Yen onlara vun dewce mi şimar 25 roj erd war zimiston. Vun Allah tu ra razî axa. Evet. O onlara xonimê axê tu ra yena. Vuna dewcen 15 roj mi ra. Ha. Evet. Onlara bin şey keyf kin dun ra şi vun wele ma qedî. O tarif alnara eya serriz zimiston lez qedîyen yo varo non pa gurî wurî teqî reqî vor şina bereket ben zaf. O vun Ey von, mi şima ra va, ma şêr axayet, nare hin keyf ken von, mi şima ra va, niva şima numên bo, bo sinî pere kerd, otirî çî kot mi vîr. Doğru, otirî çî bîyo. Mersele ona zaf, hala ki qal kên kun ki vîr. Doğru, boyk mi qal kerdîye. Sinîk tu niva, onj eya ser vatên ser tepa îşt. Û şin yo Ermenî vera ben, Ermenî. Ermenî vera ben, cê persên, von nomê tu çinê û falan, von nomê mi Mard. Von nomê mi Mard, nare mêrikî heqaret ken, mêrik kişen, von la, von kerbê, von ez aşmê Mard nîyo, von aşmê Mard ayrî ya, von nomê mi Mard. Von xwu ra ez a gêren tu, von tu ça mi, von heywan mi qir bîyo, ondan sonra von tu kot erê, von duwar mi pêr qir bîyo. Pere nêkena, mêrik kişen. Mersele, huna mersele zaf. Tamam, ma ona dewam bikira, ma ona şêr. Ya, mi îz dod bîyo pîl, ey ra mi îz aqil mi ho do ser, mi ça yo mer dî, mi yo zengene dî, mi yo wîye dî se, mi de her dî se, ez uca qaynû vicî. O. Eyvallah. Ma sekre. Ma vercî dewam kîye kerdîyen, ma heme ona karşı ra şîn, ma ona heme ona dêson ra şîn dîyar. Ma kê nişkên ra ra şere. Pekî çîko, Hacı Nafî çîko ona qicê tu, ona dod ben, îtya ben, ona çîko ki nişkên xu vîra bikir, yo hedîse ken, yen ki vîr, çewto to est, tu mar vac. Mesela, yerîja mi yo sarcunij qal ke, yo sarcunij Hacı Bekir. Ez hema ra pê ecîya monan. Va kutik ma, kutik duwarî, va to cenawir ome, to rî yena duwar gotîya berdê pîya werdîyen. Doğru o, yanî çiqeda yo yo înson bêxîret vijen, heywanû yo yo tene bêxîret vijen yanî. Mi zî otir va. Doğru o yanî. Doğru vat mêrik, yanî otir o. Wele ina deqat o çîyo, çi aqil min a nîn yanî. İster istemez yanî heyat însonî zaf çî vîyeren. İster istemez çî bîyo de, feqet ina deqat toy aqil min a nîn. Bir de înso dewcu pîyer ona en etî ra cuar pîyer yo bîn yardim kerdîyen, tazîye bena, roşun bin, mesela yo bon rijên se. Yanî otir o, yo, yo zimiston yo bon birijên se. Yo bon birijên se, dewij pîyer omên pîyeser, ondan sonra hemen virêştîyen, bîn yardimcî, o gure qedênên, o merkez pê bîn kêfweş. Yanî hol yo çî yardımlaşma, Allah Teala zî von yo bînû di yardim bikiren. Hol yo çî yanî. Gelê temaşekerdo, program dewê ma Vartatil id ho dewam ken. Vartatil tirkî nomê yi Yazıkonak. Xarpêt ra zaf nêzdî yo dewa, yo dewa qerebalix a, zazê tede zaf. Ma tî ra ona vîyerte, ma onî da merdim. Mi va wele, mi va yo munan, inî munan zazê, nîyo kurmunc, nîyo zazê. Ma me pers ke yo kurmunc, yo zaza, hê tîya terexnin. Mi va ma binê, yînî zana binê galgal bikirê, binê xebir bidê. Bira ez qayîl o ti nomê xwu vaj, ti mi xwu bid ma sinasnayîş. Nomê mi Hacı Mustafa Başçı. Ez Bîngwal ra ya, Sancak ra ya. Ondan sonra yaklaşık 20 serre ez a etya. 2003 de ez ume etya. Taşınmış diye bir ez a etya. Çimo ser, hala bir honco Sancakî di ma binê qal kerd. Peki şima ra vûn kê kum? Ma ra vûn kê Cafo. Ha. Eyna ora, çimo ser. Tê çi gure kin bira? Ez boyacı ya, alçı boya, mantolama, inşaatçı ya yani. Gure hol inşallah? Hol çok şükür, gure ma est yani, yeterince iş ma est çok şükür. Merdim yo gure kerd, welew heqî da ci se, şiyer ça ci gure best. Muhakkak, evet, kesinlikle o kadar. Şima çend serrî omê etya Vartatil? Yani mi va ya 2003 fiilen ma. Mi xwu vîra kerd. Bi 2003, kêzî, 19 serr. 19 serre, doğru ya. Ca veriz ma amên şin, yani Bingöl depremi di ma amê etya, ma nîşî yani, ma aile xwu ard, qij xwu ard. Peki. Xalma zaza zon. Xalo, tu kurmanc î? Herî. Tu tişkî bêjî? No, tişkî nam kîjan der. Navê tu çi ya, Xal Hecî? Navê mi Seîd e, soyadê mi Çîçek e. Kîjan dereqa dînê me, îmana me, kîjan xêr e Xwedê wî bike. Ez jî tişkî wera du. Duim Pêxember aleyhissalatu vesselam go, 21 roman e wefat bike. Belê. No dor mezelan ra geriya, hat mezela jêrin, mezela jêrin destê xwe vegirt. Go ya Rebbî, tu birayê mi xangê min a ef bikî. Birayê pêxamber kî ye, xangê pêxamber kî ye? Wî me ra bêjin, vay de jê bigerin. Gelê temaşekaro, kurmunc mi ehend ib, kurmunc mi qedîya. Kurmunc qedîya. Kurmunc mi qedîya. Esas zaza me ha. Xwedê ji te razî be Xal Hecî. Esas ez zaza me, lakîn me gundî me zazakî qezî nekirin. Awa kurmanc, kurmanc, em kurmanc. Xwedê îmana kamil bida te. Xwedê û pêxamberê Xwedê ji we razî. Saeta weş, saeta weş bida te. Amîn Xwedê ji te. Ne da kaka, ne zaten zazakî. To ney, ez zanim ha. Belê. Peki, ez lonim tu desir. Estağfirullah. Ha, ne? Estağfirullah. Toyvun. Tu toyvun. Toyvun vana. Peki, zazakî tu zaf se kurmunc mi? Na, na, tay nawî. Dereqa dînê me, îmana me, kîjan xêr e Xwedê wê bike. Amîn, amîn. Xwedê tara me gişka rind bike, bike nav rindan, bike hevalê rindan. Amîn, amîn. Ez yan dûjim, elim yar bey tu me bikî nav rindan, hevalê rindan kî ew ê tu ef dikî, me ji tevan bîre ef bike. Xwedê duayê te qebul bike. A, ew. Gotina me gere bimîşe. Bira tu toyvun, toyê yo vatê tu est. Abi, Allah razı olsun. Çîyo silom kin. Her pêrê dinya ra hê sîyer kin, hê sîyer Zaza TV kin. Tebera, sona bacar ra, sona dewlet, yok akrabî tu esta, çîyo toyvun se, silomun şawun se, kamera uca. Ça arkadaş ma, ahbab, tanıdık ma est, silom pêrin yo yani. Silom ummet rê, o kadar yani. Peki, Homa razî. Şima zaf berxudar ib. Gelê wayûn û biraron, gelê temaşekerdo. Program dewê ma êr dewê Vartatîl dib. Dewê Vartatîl tirkî tira vûn Yazıkonak. Dewê Xarpîtî ya, Xarpîyeta zaf nizdî yo dewaq, dewa Qerebalix a. 4-5 kîlometre Xarpîyeta birya. Program dewê ma etya hin ho qedîya û wext ma bid de. Ma hin şima ra xatir wazin, xatir şima, şima pîyer emunet Allay, xwu ri ware bikirîyen, rind bonîyen xwu embazîyen, birarîyen. Allay ra şima ri holî wazen. Hênê programê şima Zaza TV pawen, silomon xwu germino şawen.